Grupu Média Nasionál oferese bolsa de estudu ba órfaun ida hodi bá estuda iha Universidade Katólika Timorense. Iha selebrasaun aniversáriu GMN TV no Nasionál FM, Grupu Média Nasionál mós oferese bolsa de estudu ba oan-kiak ida hodi bá kontinua nia estudu iha Universidade Katólika Timorense iha área medisina. Prezidente Konsellu Administrasaun Grupu Média Nasionál SA, Jorge Manuel de Araújo Serrano, husu ba bolseira ne'e atu esforsu nune'e bele realiza buat ne'ebé mak durante ne'e nia mehi. Ami halo reportajen ida kona-ba nia moris. Nia inan ho aman la iha tiha ona, sira irmãos de'it. Nia aman ho inan husik hela mensajen ba nia katak nia tenke sai médika. Entaun inan-aman mate tiha, nia nafatin luta ba ida-ne'e. Mezmu ke hasoru dezafiu barak, barak, dehan ba nia, ó la lipa ona, ó-nia futuru la, inan-aman mate ona, maibé nia luta. Ami akompaña nia, asiste nia eskola. I felizmente, ha'u husu, halo karta iha Sua Eminénsia Kardeál, ha'u hanoin katak magnífiku diretór sira dehan karik, husu GMN fó bolsa ida, maibé atu rekomenda ba eskola UCT. Maibé UCT ninia regras rasik, kritériu rasik, em princípio Sua Eminénsia konkorda, ohin mós Frei João reitór atu konkorda, maibé presiza mós atu preenxe rekizitus balu. Tanba medisina UCT, Universidade Katólika Timorense, sira iha standar rasik. Ne'ebé atu dehan ba alin Marcelina katak pagar, pintu pagar UCT nian, ita hotu loke ona ba alin bele tama. Agora atu tama iha sala laran, tenke mós esforsu. Tanba nia konsisténsia, nia korajen, mezmu ho dezafiu barak, halo entrevista ho profesór sira, família sira, viziñu sira, ke sente katak nia la iha futuru. Entaun, Marcelina, parabéns. Ha'u hanoin katak ó la mesak, Maromak ho ó, amu Kardeál rasik, ohin husi Frei João rasik, ke mós reitór, amu Kardeál konkorda, maibé ó tenke halo esforsu, ami sei akompaña ó, nafatin kursu formasaun portugés no inglés, toda, maibé ha'u fiar katak ó bele. Ami hotu nafatin, ami hotu ho ó. Iha sorin seluk, reprezentante família agradese ba GMN TV ne'ebé ajuda ona sira-nia oan, no promete hodi fó esforsu, eduka no fó korajen ba bolseira referida hodi estuda maka'as no bele atinje nia objetivu. Ha'u sente kontente tebes ba ha'u-nia oan ne'ebé inan-aman mate hela ona durante ne'e halo tinan ida. Hetan ona bolsa estudu ida mai ha'u-nia oan. Agora ha'u sei esforsu nia tomak ba GMN entrega hodi haree nia. Obrigadu barak. Mas inan-aman la iha ona, ha'u sei esforsu nia hosi kotuk to'o rohan. Maske ami selu labele, maibé ema seluk sei selu hosi kotuk. Bolsa de estudu refere oferese ba Marcelina Alves Gomes, nu'udar oan-kiak ne'ebé inan-aman mate ona, husik hela nia ho nia alin sira, no oras ne'e nia tenta realiza mehi atu sai médika. Ekipa kobertura GMN.